Image PAODAM yengbiriba singbu tumkuma naurem tramnok sebaloinana ngasigi maruiba pau pijari BJP lenga kasina India ki democracy gi wan thok amadi asengwa sak manghalle haina self leader Okram Ibobina haikre Millets for Nutritional Well-being haiba themda Kaksing district ki Portion Pakwara thorm pangthokre numidungni sathagadaba annual art exhibition nasidagi hodokre loinana Karnataka gi hanagi minister BS Yadurappa gi mayumda miyamna nungna landakre Hauzik mapung iba pau logi de si BJP na pan belenga kasina malem da khwaidigi sawa democracy sat palebak amani haina khangnai ba India gi democracy gi wan thok amadi asengwa masak asei ma khale haina CLP gi leader MLA Okram Ibobina phongdokre wafam singasi assembly mawang da congress na lusingba congress ki lusingba Rahul Gandhi bu lok sabha gi member oibadi tanthok ki ba thong adubu yaning da ba phongdok luduna Manipur legislative assembly mawang da sathaki ba khongjang amada mahang phongdok kibani khongjang adu assembly mamang dagi thangai banda leiba thau ground mamang phawa rally amaga loina chatki khongjang adu gi manungda congress ki worker kana self democracy down BJP Modi gi chapi Adani na pai haiba na singba kholau kya su lauki khongjang adu da Okram Ibobina makhata tun haikibada India si democracy satpa debak amagi matung inna leiriba citizen khudingmak masa gi freedom of speech loina lei Masagi apamba aningba phonukpada thingjilliba asina takpadi hojik paliba BJP gi lenga kasi lakpadagi democracy gi aseng masak adu muthattuna dictator rule tawre takbani lamjam asida su freedom of press ki wan thok lehendre lenga ki mayokta wa matangang ba yadre karigumba ngalurgana police thajidna phapn singba thabakya ama tawre asida sunatna intellectual person kaya su lenga ki mayokta wa ngang ba yaroi haina dictatorship ki thong kaya ama BJP gi lenga asina democracy bu muthana honari hojik parliament gi Rahul Gandhi bu MP oibdagi ko disqualified tawriba si karamba mong da tawribano lenga ki mayukta wam tangangba yadrabadi constitution na pirba right to freedom of expression kadai de satkhabage congress pu phanayamna muthana honarba su mamang da phawba oithokla haina su makatana phongdokhi Nyom kai mongda semdok sim saduk laba silencer panduna thoriba gari masa sing police department gi makedegi akan ba drive chathaduna lakliba asigi sarup ama oina ngasi Imphal East district police ki manungsanba mafam ayambada silencer drive chathakre drive ase Imphal East ki Mantri Pukri Somung Palace compound lamlai amadi atopa mafam singda paksina sathaki ba drive aduda apun magi oiba motorcycle kaya marum detain tawduna thamki loinana semdok laga palakpa silencer sing workshop ta pusinduna original oiba mongda haudaba silencer panduna mayumda halanki loinana lamlai police station gi oina gari mapan chalan kaktuna gari sing adu phajinduna thamki hairi India pumra haukiba March tang kundagi hauduna Lakadar April ki tang ahum bhawa chathagadori ba Portion Pakwara celebration gi sorok ama oina ICDS project Kaksing sinduna Millets for Nutritional Well-being haiba team da Kaksing district ki Portion Pakwara gi thoram ngase Kaksing district headquarters da leiba multipurpose hall Kaksing melekai da pangthokre Kaksing district ki manung da leiba asa workers amasung anganwadi workers sing amadi helpers sing na maroina saruk yadana pangthokhiba ngase gi Portion Pakwara gi thoram aduda Deputy Commissioner Kaksing Somorjit Salamna athobe mithung Social Welfare Director Ngangom Uttamna Thoramapu loinana ZEO Kaksing Y Achoba amadi CDPO ICDS project Kaksing ke Devandana akhanaba mithung oina saruk yakhe Immunization Anemia Aadhar Enrollment amadi PMMBY gi stall mari tongan ba sectors singi Masioiba Sinjaksing Utpa stall tara punna stall tara mari hangduna pangthokhiba ngasagi Portion Pakwara gi thoram aduda stall tara na atoi hen tanaki loinana makok matang taraklaba singda cash prize piduna punung thawatki
थोरम अदुदा अथोइबा मिथुंगी वारोल पेदुना डीसी कक्सिंग सोमल सलामना हौजिकी मतमदा चिंजाक ता अहोंबा कया लाकपुना अमदी चाक खक्तबु मरोइबा चिंजाक ओइना श्रीनबना अखोगी हक्सांगदा ओइरकपा मखल मखा कयागी अनाबसिंग मतंगदा वाफम कया फोंदोकलदुना अखोगी इसा इशुसिंगदगी हौरगा चाब थकपगी मोंग असी सेमदोक्तुना मसी ओइबा चिंजाक चानबा सेमबिबा मथौ ताहेबा वाफमसिंग कया थमकी अखोई पृथ्वीसिना ngasi अखोई मिरोनसिंग ngasi realize तोरेबा खंगेबा अखोइना नारिबा मयामसे यो ngasi अखोई मरक्ता नारिबा बीपी डायबिटीज को अदुदगी कन एनीमिया अदुदगी हुजिकी गोइटर अंगांगदा कन स्टंटिंग अदगी विटामिन डी वाटपगी नाबा मयाम अमा फोलिक एसिड वाटपगी नाबा मयाम so many things anabe ma'am je kari no akhoi da chari ba potu dai da suna hangado machi me oiba magi micro nutrient ma'am do adu loi yaw da bagi ne ba kai hoina chak se ngai da tai na gra ba adu na ngasi di anova kano masi di anova diet ama anova pattern ama anova chachai tha ama hongdok ta ba yadre words da realize to ro dagi अखोगी मिलेट से चारगदी असद मची ओइबा कनो से हम यावी मिलेट से चासी ना मिलेट से चाना नबा प्रमोट तौसी न वखन से लाकना रखनो थोरम मपुगी वारोन पेदा सोशल वेलफेयर की डायरेक्टर नागोम उतमना मिलेट सनान की मतंगदा पल्लदुन हाई सनाल असि मतम अमदा अखोगी लमदा मरांग काइना फंगलमी अदुबु ngasiदी सनान पांबी असी उगे हाइब फावबा फंगलक्तबगी तंकक अदुदा लाकले पांबी असी थाबदा इसिंगी थोइना मरु ओइदबा लाइना हौबा ngamba ममल होंगना फंगबा पोथोक अमा ओइबता नतना मसिदा इखोगी हक्सांगदा कानबा मखल कयागी विटामिन जिंक आयरन सिंगबा यावबा चिंजाक अमनी मरम असिना इखोइना सनम असी पाक्सना थादु सनान असी पाक्सना थादुना पांग उथोकलगा चानब चिंजाक ओइना श्रीनदुना मसामौ फबा तिजंग काजंग दबा खुनाय एमा सेंगबगी मथौ तारे हाइबगी वाफम सिंग थमकी स्ट्रेस मैनेजमेंट अमदी पुलिस पर्सनल सिंगबु सुसाइड तौबदगी नाकथोकनबगी पांडमदा नोमगी ओइबा टारगेटेड इंटरवेंशन प्रोग्राम अमा ngasi कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट पुलिस हेडक्वार्टर्स की अनोबो बिल्डिंग दा पांगथोखरे डिस्ट्रिक्ट मेंटल हेल्थ प्रोग्राम कक्सिंग अमदी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी कक्सिंग अनिना पुन्न सिंदुना पांगथोखिबा थरम अदुदा रिटायर्ड सीनियर साइकियाट्रिस्ट डॉक्टर एच अंगोमचा कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट पुलिस की एडिशनल एसपी सेंट्रल पुलिस कंट्रोल रूम ए रोमेंद्रो डिस्ट्रिक्ट मेंटल हेल्थ प्रोग्राम की डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर डॉक्टर गोपेश्वर अमदी क्लिनिकल साइकोलॉजी एम हिरोजिना रिसोर्स पर्सन सिंग वैना वांगांखे थरमदु पांथोपुगी मतंगदा डिस्ट्रिक्ट पुलिस हेल्थ की नोडल ऑफिसर डॉक्टर हेमावतीना हौजिकी मतमदा मी अयाबा मेंटल हेल्थ की इशू से मायोकनरी मसिना मरम ओरगा लमदम असिदा टोगान टोगान बा थौदोक क्या थोकली मरम असिदगी असिगुम पांदुबा थौदोक सिंग असि थिंगबा ngमनबा लेंगाकना टोगान टोगान बा थबक क्या लौखतली मसिगी मनुंगसना स्टेट असगी टोगान टोगान बा मफम चतुना मियामदा हिरम असिगी मतंगदा वाखल तहनबगी थोरम सिंग असि पांथोकपनी मखा तानसु डिस्ट्रिक्ट असगी टोगान टोगान बा मफम सिंगदा असिगुम थोरम असि लेप्तना पांथोकगिनी हाइना फोंदोके अखोई करी कंपेन बदली सीगे खलगा मतलब सीजबदु ने अपना सुसाइड है करी का मुकुर माना सीजे करी पेन बदली नो करी नो वजली नो सुसाइड करी नो रुगे है को अखोई ना सुसाइड हबसी डिप्रेशन नि को सुसाइड डिप्रेशन इज द मेन कॉज ऑफ सुसाइड अदु करी डिप्रेशन से कराई दिला नो डिप्रेशन का नाम कोली स्ट्रेस ना करबा स्ट्रेस लॉन्ग टर्म मतम सांगाई को स्ट्रेस लेवल मतम दा को माइंड डिप्रेशन तो गई अदु इदानी डिप्रेशन सुसाइड तौरता की कभी कई बता जैसे मैनेजमेंट आगे हाउ टू मैनेज स्ट्रेस हाइस्टेबा थौबाल कॉलेज की आईपीआर सेल आईका अमदी पीआईसी मणिपुर पुन्न खुसमनदुना इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स आईपीआर हाइबा हिरमदा नोमगी ओइबा अवेयरनेस प्रोग्राम अमा पांगथोखरे थौबाल कॉलेज की मल्टीपर्पज हॉल दा ngasi पांगथोखिबा अवेयरनेस प्रोग्राम अदुदा थौबाल कॉलेज की प्रिंसिपल प्रोफेसर एम बीना देवीना अथोइबा मिथुंगलेन थौबाल कॉलेज स्टूडेंट्स यूनियन की वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर के एस जुगिंद्रो सिंहना थरम मपु अमदी पेटेंट इंफॉर्मेशन सेंटर पीआईसी मणिपुर की इंचार्ज डॉक्टर आर के प्रीतमजीत सिंहना अखनब मिथुंगलेन ओइना सरुक याखी थरम अदुगी टेक्निकल सेशन दा पीआईसी मणिपुर की फैकल्टी एल सुरजीत सिंहना
patenting in India haiba hiramda resource person oina wa ngangkhe science is career haiba hiramda nomi oiba lecture cum interaction program ama ngasi Kanchipura leba National Research Center holda pangthokre National Research Center NRC Manipur sindna pangthokiba lecture cum interaction gi program audokpagi thoram aduda DM University gi Vice Chancellor Professor N Rajmohan Manipur University gi Physics Department gi former head Professor N Jinimai Manipur University ki Zoology Department ki former head Professor N Mohilal, Manipur University ki Biochemistry Department ki Professor N Devananda Amadi, NRC Manipur ki President T.S. Ajitna Thorammapu Singh Oina Sarugyakhi, Loidana Bangalore ki Indian Institute of Science ki Department of Developmental Biology and Genetics ki Professor Dr. Upendra Nongthomba na Science is Career Haiba Hiramda Wangang ki amadi saruk yakhiba sing gi bai gi su resource person sing da wahang kya hangduna tatuk tasin taunaki ngasi dagi hauduna thasi kuntra pawa numit humni subna photography yauna sathagadaba annual art exhibition ngasi Imphal Art College gi art gallery da hodokre exhibition asiga mari lein nana thasi gi tra mari da pangthokhiba selection amadi jury committee na warep lokhiba gi matung ina art society manipur na piba award anisu lantokki Thawal District ki Khamu Maistam Lekai dagi Kundongbam Tomba Amadi Rani gi Machanupa Kundongbam Sadanandana Yekpa Linthoy Hanming Thonba Ayekpa Saktamda Sahi asigi oina Arts Society Manipur Annual Award 2023 Kosinaki Amadi Bisnupur District ki oina Ward number 8 ta leiba Yekopam Santos Kumar gi Imagi Punsi Lukmai Haina Mingthonba Ayekpa Saktamda Art Society Manipur Honorable Mention 2023 Award Kusinaki Exhibition asida painting and drawing graphics sculpture amadi photography yauna punna lai kunthra manga utke tharonga mari leinana Babina Groups of Company gi Managing Director Dr. T.S. Dablina Chief Guest ki world president high exhibition asina hiram ani thokna kanahali arts da interest leiba miyoi singda uhannabagi achowa platform piba amadi artist singna labor matam sangna honajariba makoi products sing asi miyamda uthoknabagi platform amasu piribani adubu exhibition loikhiba matung painting sing asi permanent oiba gallery amada thamnabagi khudongchaba kaya leitabana mathangi exhibition ngainari talak asida artist singna makoi pamjariba mathau adudi lepanate manamasina art society manipurna miyeng sanglaga permanent oiba art gallery ama thamnaba honabiu maki magaidagisu hotel Imphal da Naunas Sagat Kadoriba building asida permanent oiba art gallery ama thamna honari haike Imphal Municipal Council ki corporator amadi ward member ki election asi nomotada pangthok laga result haidok minakrabasu corporators sing di caretaker oina IMC da saruk yahalaga ward members sing buna nathaiduna thamba si yaningde atuba matamda ward member singi development committee su Hingat handuna IMC gi thabak thoram sing da saruk yahan biu haina elected ward members from IMC gi general secretary elangwam Sandi Kumar nang asi Manipur press club ta pangthok pa paw information da phongdokhrei bahang makha ta dur hai 2020 gi June thada term loikhrabasu masi phawa IMC gi election tawdran leiri marak asida advan local bodies sing gi election chatliba sahi asi gi June manga da pangthok na honari ba asida IMC gi su sarkar na matam ama fix Tawiraga Johan Biu, Haribo Wafam Singh Asigi Yimatanga, Forum Asina, Mahud Department ki Director Amadi, Commissioner da Thasigi Trateta, Se Pisin Basulai Kre, Maramasina, Hiramasida, Mr. Amadi, Mahud Minister na Miyang Sangbiraga, Ward Members Singh na Tengnariba Awaba Singh Asi, Kwan Bihaina, Magna Puning Singh Silakli. Adushu, high Basiki, and the talk with the relationship talk with the Families now operation in the York. And as I wish in the other elections in my debt to the fixed over your lady, a quite a Adu Nai, the Yam, Adu Boy, others who must see me and Tatre, get fixed over the other day. I put the Tanzil Martina, a lot of time, doing that, not about the river, Siki elections days that were anxious, so I'm using a temptation. We get down, Chamatoy, Masket, Chamatoy, Iran, I quite the times I Amadi a day with the wheel. Bangladesh ki
Kunagaon da Sanamhi Sanglel Amadi Sanapung Ama Sanamgi Urip yung Tamlunaba Mio trying to Sabat team among us say Landing to Sanamhi Temple Board ki Vice President Vidyapati Sanjem Nalam Thakre Line to Sanamhi Temple Board nas Sakang Nava Sanamhi Sanglen Ama Oigatoriba Sanglen say Sanamagi LSDB gi Member Secretary Maistam Sivat Luangna Lusingliba Concert Asibu Lam Tharduna Vidyapati Sanjem Haikibada Satliba Concert Asina Malemda Sojaina Laikraba Irisa Singh Bu Tasin Komjin Bagi Ahoba Achoba Mai Pakba Kongthang Oinaba Amadi Sanamai Lining Asigi Laying the Yumbi Ama Yung Basatlibani Mapamatuda take the Kaida Yoba Apava concert Warishano Haina Yai Tozal P. Kibagaloina Temple Board Toba Tabak Thorum Sing Asibu Punamasu support of you Haiki UPF NIPCO Kada Mapi Council Ampha Amkil Nupi Samas Tami Singmi Isel Thawal Ima Upako Nimpal Nalandan Anul na Punna Kusam Naduna Kulai Paivasinga Mairoi Puramba Yaning De Haina Haiba Bedder Makada Kasam from the Leva United People's Front Ki Office ta Makada Wakan from Zatagre Mipam Aduga Mari Lenana United People's Front Ki Nongtombam Rupachandran High Dame College Leva Student Organization Amagi Mahiroi Kara Mapam Aduda CRPC Salai Badagi UPF Ki Office ta Thamdana Mahi Masing Tambada Mateng Pangbani Adubu Ngarang Numidang Pung Tarit Kamakairom Tabada UPF Ki Office Bear Amata Laitringi Tanzada Kolai Paiba Mui Mari Lalaga UPF Ki Office ta Lairiba Mahiroi Nipan Romda Mahiroi Singadu Laiba Yaroi Mayumda Hankigadabani Haina Trade Tawuda Natana Purambasi Akan Bamong that Kadem Tawi Makoina Fana Nuaitable Legasu Office Bearers Sing the Hana Pau Piram Legati Nuagadabani Asigumba Tong Asi Mahima Sing Tamliba Satra Sing the Tawiganu Asoiba Lebasu Akoi Masel Naknaraga Tungi Apava Kunai Amagidamak let me say Hiramasida Marie Lena Singna Miang Sangviduna Ticket Pu Haina Apel Tarokli Border Security Force BSF na miyam gi aifading lok chathariba Civic Action Program amagi manungchana ngasei Tarasuba Battalion BSF na senduna battalion asigi Torbung Banglada leiba CI Posta Free Medical Camp ama pangthokre haiba medical camp aduda saruk yaba lakiba singbu tongan balaina kaya haibadi blood pressure fever diabetes mid kana basing asina singba kaya layengki loinana darkar oiba hidak singsu lemna phangan ke camp aduda S Kautlian Pengjang S Bualjang Laisang Torbung Banglo T Munjang Kangwai Torbung Haulai Kopi Kalapahan Amadi Tuilizangi Bioi Singna Layanki Trongi Manungsana Sewing Machine Solar Light Water Storage Tank PVC Water Pipe Incinerator Machines Whiteboard Nasingba El Samoy Saiden Koite Dujangi Kunja Singda Renkai Government High Secondary School Sarsampur Gandhi Memorial Government Higher Secondary School Molnoi Sailal Upper School Sarsampurda Yantoki Thromdu Trasba Battalion BSF ki DIG Medical Dr. PK Raina Hodokibadi Malem asida Makeup Mira Kolkaya Lepalitana Togliba Asida Artist Singna Amata Oibagi Saron Lauduna Ing Tapa Santi Leba Leba Ama Oinaba Hona Buddha Mateng Pangnaba Lepalitana Pangnaba Lepalitana Saxilagani Haina Manipur Dramatic Union Gi Director Hijam Siam Dhanina Pondokre Wapamase Ngasi World Theatre Day Observation Numit Kamari Lenana Satliba Tasiki Asigi Hokiba Tang Kunmari Dagi Hona Department of Art and Culture Gi Makhada Numit Mari Nisupna Panthoibi Natya Mandirna Pangthokiba Workshop Losinbagi Thorom Gamari Lenana Mahana Pondokibani Thorom Aduda Manipur Dramatic Union Gi Director Hijam Siam Dhani Panthoibi Natya Mandir Gi Director Yumnam Khogen Amadi Critic Forum Manipur Gi President Dr. N. Premchana Thorom Gi Athoiba Mithungnan Singwana Saruk Yauki Thorom Aduga Mari Lenana Magna Makha Tadno Hai Manipur da Artist Ki Award pa leite Pithri Mafam Kayadagi Manipur se Art and Culture da Yamna Ina Khunba Lamdam Asugumba Leram Loi Hainasu Pongdokki
थोरम अदुगी सरुक अमा ओइना वर्कशॉप अदुदा सरुक याखिबा मियोइसिंगदा सर्टिफिकेट सु येंथोखि बीजेपी की वेटरन अमसुंग कर्नाटका की हानगी चीफ मिनिस्टर बीएस येदियुरप्पा की शिवमोगन डिस्ट्रिक्ट लेबा मयुमदा सारब मियामना नुंगना थादुन लंदाख्रे कम्युनिटी मरी की प्रोटेस्टर्स सिंगना थबक अदु चथखिबने हाइरी कर्नाटका गवर्नमेंट शेड्यूल कास्ट की रिजर्वेशन की मतंगदा कैबिनेट न लौखिबा वारेप सिंगनादुना बंजारा कोर्सी बोवी अमसुंग कुर्मी की मियोइ सिंगना येदियुरप्पा की मयुमदा एटेक अदु चथखिबनी एजुकेशन अमसुंग जॉब की ओइना सादा 38 शेड्यूल कास्ट की रिजर्व थमखी अमुका शेड्यूल कास्ट बु सब क्लास अनि थोना खाइदोकलगा रिजर्वेशन एससी लेफ्ट की सादा तरुक अदुगा एससी राइट की ना सादा मंगा दशमिक मंगा यरमक तौदुन थमली तसेबल सिंगी ओइना सादा मरीगा दशमिक मंगानी बाबू जगजीवन राम की तुंग इनबसिंगुना राइट अदुगा बीआर अंबेडकर की मतुंग इनबसिंगुना लेफ्ट हाइना खाइदोकले वारेप अदु एजे सदाशिव कमीशन पीबा रिपोर्ट युफम वर्ग सेमन हाइरी पैनल अदु लिसिंग सुबना मरीदा कांग्रेस अमदी जनता दल की सुंसिनबा गवर्नमेंट सेमखिबनी सर्वे अदु तहा तहा तौकी हाइना बंजारा कम्युनिटी ना हाइखि कर्नाटका की पॉपुलेशन की सादा कुनमरी दी शेड्यूल कास्ट अमसुंग शेड्यूल ट्राइब ने हाइरी सानबगी पाउदा हौजिक हैरोक पार्ट 2 लिटान मखोंग सिटी क्लब प्लेग्राउंड चथरिबा 9 साइड स्टेट लेवल मेंस ओपन फुटबॉल टूर्नामेंट की ngasi सानखिबा अहान मैच दा यंग स्टार एफसी हैरोकना KYTO संगम दबीबु अहुममदा माइथिबा पीख्रे टूर्नामेंट असिगी ngasi सानखिबा अनिसुबा मैच दा USCP ना सुदाकर बु अनि अमदा माइथिबा पीख्रे हौजिक अरोइबदा मरोइ पाहुन पिजरी बीजेपी लेंगा कसिना इंडिया की डेमोक्रेसी की वहान थोक अमदी असेंग वसक मांगहले हाइना सेल्फ लीडर ऑक्रम इवोबिन हाइख्रे मिलेट्स फॉर न्यूट्रिशनल वेल बीइंग हाइब थीम दा कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की पोर्सन पखवारा थोरम पांगथोख्रे नुमित हुमनी चथगदबा एनुअल आर्ट एग्जिबिशन नसिदगी होदोख्रे लोइनना कर्नाटका की हानगी चीफ मिनिस्टर बीएस येदियुरप्पा की मयुमदा मियामना नुंगना लंदाख्रे ngasi gidi mes parum sanuk seba matang se loijere yambu amuk hana khurumjari